Oke, baik. Selamat siang dari Tongkonan Tammuan Allo. Hari ini kita lihat lagi acara mantawa, pemirsa. Mantawa kande ada'. Di acara pemakaman almarhum Yuli. Oke, baik. Rara, yo. Rara, yo. Kita mau lihat ini acara proses mantawa di Tongkonan Tammuan Allo, Sa'dan Morante. Mantawa kande ada' te, pemirsa. Woi, ada lagi pa'buli. Pa'buli rarang. Woi, deh, deh. Mantap lu te gondrong ngacor deh. Mantap lu ya. Saya gondrong anu. Ayam. Bukan ini aku kan, bisa mora tu gondrong inde lu tongkonan. Iyo, pada sar kana lalan kamu Kapten Binongko. Kasih ambe. Iya, iya, betul. Iate sanna mo takkoina, den keluarga sama mai di sana mamanian. Tak kami. Jadi, kira ini lah, tadi kau bagaimana, Pak, misalnya? Ya. Ada masalah. Ya. Cocok, masalah ibu kade kumo anu. Masalah ibu kade kumo ya patunna tu ya, ke mali pola bang di anu kami anu na tanggal. Tanggal berapa tiro matanta? Iya. Ya, cocok ya, ke ibu kade itu. Iya. Tanda bisa. Tanda mulalanna. Umbara susu paindoran mami boko, laki patarru raka dolo te, namane kumande atau lamande dolo? Patarru mi dolo tu. Patarru mi dolo. Yo. Iya. Namela susunanna. Iya, tama perang sola nasang, tabe lako tomatuangku sasiulu sola nasang, lako toma parenta sia. Ya, kombe. Majelis gereja. Iko lagi patarru te mantawa te lagi bellongi, manna bellongi batu, salah satu, salah satu. Lagi pokada bellong mai, na bellong sola nasang. Oke, baik. Iya, iate tu bulan iko mani ona bitte apa tawa na dulu-dulu na, oh iya, khusus itu sama kita, kan tanah ditimbang. Iya, kita susun telah. Oh. Sekarang ni, ini aku untuk keluarga pira ni patarru. Iya, dan pamatirabang ini. Tawa na Teo. Apa itu? Tawa na Erwin. Tawa na Edi. Iya, sekarang kita. Tawa na Aurel. Tawa na Papa Sita. Tawa Nene' Embun. Tawa Nene' Embun. Eko, ya, itu. Tawa Nene' Roy. Tabe' siden. Tabe'. Tawa Nene' Putri. Tawa na Pung Linda. Tawa Nene' Atto. Tawa na Papa Cumi. Tawa na Papa Erda. Tawa na Papa Ella. Sini bilang. Tawa na Papa Musra. Tawa na Pandita Jemaat Koronte. Pengucap. Tawa na Papa Leon. Tawa na Nene' Andre. Tawa na Nene' Iren. Di sini, mantap. Udah, udah, nah. Noel, di sini, nah. Woi. Oh, lihat itu. Iyo. Tawa na Camat. Tawa na Lurah. Tawa na Kepala Dusun. Ne Lurah. Ne Lurah. Bar ya. Tawa na Lurah. Tawa na Ne' Ome. Tawa na Pong Wilson. Tawa na Papa Harli. Tawa na Ne' Tirto. Tawa na Papa Patra. Tawa na Papa Ono. Tawa na Papa Repa. Tawa na Ne' Ima. Tawa na Ne' Marsya. Tawa na Pong Rara. Tawa na Ne' Kristi. Tawa, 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 tawa. Tawa, tawa. Patarru mi dammi tawa. Apa na? Tawa na Ne' Epi. Tawa na Ne' Rama. Tawa na Ne' Li. Tawana Papa Ipan. Tawana Papa Yuspi. Tawana Ne' Ece. Itu anda aja. Eh, Ne' Ece. Tawana Pung Retsa. Dia turun, Ne' Ece. Tawana Papa Egi. Tawana Papa Aldo. Tawana Ne' Wasti. Tawana Papa, tawana Mama Pipi. Tawana Ne' Silva. Tawana Papa Kristi. Kasih Om Ngacor yang Ne' Silva. Tawana Ne' Tito. Tawana Pung Deni. Tawana Pung Anto. Tawana Mama Ima. Tawana Mama Tato. Tawana Indo Bage. Tawana Ne' Gino. Tawana Pung Angga. Oke, bosku. Biasa. Oke. Tawana Papa Hendra Kambe. Tawana Papa Yose. Tawana Papa Hendra Boma. Tawana Papa Retni. Tawana Ne' Indi. Tawana Pung Rida. Tawana Pung Ija. Tawana Pung Imel. Tawana Papa Pein. Tawana Papa Niel. Tawana Pung Untu. Tawana Papa Patra. Joko wasit to. Ini, Tawana Papa Sen. Ini deh. Na Andre lagi kua. Apa nanti kupake? Mertu Andre. Masaki pa. Oh. Aku nanti. Tawana Ne' Resa. Sakit, ya? Tawana Pung Fidel. Tawana Pung Rita. Tawana Pung Otta. Tawana Mama Aulu. Tawana Pung Lisa. Tawana Pung Peni. Tawana Papa Dian. Tawana Papa Sela. Tawana Pung Gaben. Tawana Pung Febi. Tawana Pung Epa. Masando kita udah kawasik tuh. Masando kita udah kawasik tuh. Timo. Iya. Oh. Tawana Pung Gores. Barang kada kotip ya. Tawana Pung Pamelona. Tawana Pung Dengsi. Tanya ame piala tu. Tawana Pung Pemba. Tawana Pung Ari. Kore. Eh? Kore. Bisa langkan tongna. Tawana Pung Simon. Tawana Pung Abul. Tawana Pung Nur. Tawana Pung Thomas. Tawana Rani. Tawana Pung Silva. Tawana Pung Rini. Tawana Simon. Tawana Serli. Tawana Agung. Tawana Pung Alang. Oh, ampo to mate le. Oke. Anak to mate dengan ampo to mate juga dapat, pemirsa. Pokoknya dapat bagian. Malelo, Ambe'. Male anu, tedong ko to jong. Tau naporakan. Tau napopania. Tau napomatok. Tau naporiani. Poriana. Tau napoberi. Tau napongaldi. Tau naatto. Tau naporita. Tau nasusi. Tau natolon. Tau napoparel. Tau naundur. Tau napongela. Tau napuel. Tau napondang. Indri. Tau napoken. Tau naagun. Tau napodira. Tau napokepin. Tau napotintan. Tau napomagun. Kadang-kadang kita mai sama, siapa nanti? Tau napoparen. Tau anak-anakna Epin. Tau napokesia. Tau napopayanto. Ada nanti. Berapa itu satu? Itu. Entong. Kada mai, tembakkan. Tawa'na Pong Isma. Tawa'na Pong Rianti. Tawa'na Pong Paul. Tawa'na Pong Kasi, ya. Tawa'na Pong Eka, tawa'na Pong Masya. Tawa'na Roni. Tawa'na Berna. Tawa'na Pong Lingga. Tawa'na Madi. Siapa dia? Oh, ini. Oh, iya, itu tawa'na Mila. Pong Bimbi. Pong Bimbi. Pong Bimbi. Tawa'na Pong Bimbi. Tawa'na Pong Gampong. Pilih aja dia. Nomor aja. Tawa'na John. Panas di gunung baik apa ini? Bos melo. Ba, meninan plastik. Woi, minna rapat mi sini. Tawa'na tante dia na pajung sama ni palewan. Tawa'na Pong Erik. Tawa'na Pong Erik. Tawa'na Pong Nando. Tawa'na Pong Abeng. Tawa'na Jotito. Tawa'na Jo Pascal. Tawa'na Tante Hana. Anak tadi. Tante Hana. Tawa'na Anto. Oi, tawa'na Pong Randi misa', anak Nece. Pong Randi. Pong Randi, anak Nece. Pong Randi, anak Nece. Tawa'na Pong Randi. Randi sa Nece to. Nece, anak Nece. Nece to, saya. Tawa'na Pong Bastian. Inde to. Nece, inde to, inde to. Nece. Inde mo. Ko Nece, Nece. Tawana anu inde tu. Kalau kita orang di anu ya. Mana sana kita na ya. Oh, sedikit lagi sudah ada bayangan untuk makan di sana ini. Sudah ada bayangan makan siang ini, pemirsa. Pembersihan sudah berjalan. Iya. Iya. Ladies, ladies, le. Ladies, ladies si tongkonan Tamanallo. Sudah selesai acara mantawa kande ada', pemirsa. Oh. Oh. Oke. Sudah dapat semua tawanya dari kande ada' ini. Oke. Iya. Ianna mangkamo lan te to mantawa, alai to, apa sanganna? Alai te bedolan. Tamane kumande saba'na bauki. Yo, alai te tedong, tamane kumande saba'na bauki. Oh, ditolong mo ditawa te, pemirsa. Di bagian-bagian mato nangka disa'bu ni sanganna. Oh. Larangan bang, kamu tambai mangiru. Bisa mo tawami? Denmo. Oke, baik. Iyo. Sudah dapat suguhan kopi. Iyo. Iya. Weh, sio maki' di bannan de. Weh, de, de. Den ku tedong. Nande. Nasi sudah ada. Iya. Tinggal tunggu lauk. Ianna jadi anu tu mai lao ri boko, pamale di kita tu pembersihan sia bobo, de kamu tu mangura, parokko mi te pa'kandean. Saba' iate mai tomatuanta kita tu sala tiro, guna mai naurus, tak mau naurus kita tu maro. Oke, ada lagi per makanan per duku tedongan ini. Weh. Ianna mangka tau kumande. Ala io te tedongan. Tamane pepengkoro to mate, sia songkanni te bua. Wah, yang nasang mati. Yang bukunna, yang tambukna, yang lompona, yang bukunna, yang pesinna. Ianna mangka tu melapor kepulangan majelis gereja na persembayangan kile. Jujur. Sembahyang dulu. Balik kumande dulu te. Besar ka kandeta. Jadi yang lapar itu apa? Sampai baru kau minum. Halo semua. Bisa mereka kandeta? Oke, baik. Kita lagi nonton. Cepat. Kita lagi nonton. Oh iya, Kak. Kita lagi streaming. Oh iya, iya, iya. Jangan lupa subscribe ya, guys. Ayo. Jangan lupa di breaker. Iya, iya, iya. Iya, Kak. Kita kasih dekat-dekat sedikit biar tambah cantik di dalam kelihatan. Iya. Nah, ini adalah nasi, bahasa Indonesia bobo. Yo. Ala male tama riki ka Malilara ma'tambaru te. Te? Oh iyo. Bisa tong to le. Iyo, te mo jadi masalah to kinang. Siamo tawami? Oh, iyo. Weh, mantap, mantap. Iyo. Mantap. Dapat tawa. Yo. Tongan to. Padangkai lako iyo mo. Banyak sekali. Halo. Bisa mo tawang iki? Denmo. Oh, to. Kurang pa. Kurang pa misa anu le? Denmo, tapi masih kurang. Misa apa panian? Iya. Iyo. Kurang banyak. Iyo, te apa tu mawawinna? Iya. Kurang banyak kan. Iyo. Kurang banyak. Kurang banyak apa? Ada mi tapi kurang banyak. Iyo. Ah, sudah nampak di depan mata pa, te apa dibagi. Den tu jokin de do penerimaan tamu, pakai mo itiro tu kere, pe masuk mulai. Tolong nami pada malam ini nang. Inde do. Oke, la istirahat maki dolo te pemirsa, saba' la kumande ki' ah. Iyo, dako' gosong itu Jawa Tengah na. Desong kalako lalan ki loki ma'kaburu'. Weh. Bila di ante. La kumande ki' dolo. Oke, nanti kita lanjutkan saat ibadah pemakaman ya. Sampai lang. Den raka tawana Ne' Oting. Wai, te tawana bosku ah. Saba'-saba' maki dolo to sa' tepa lambi'. Tepa tawana. Tabe'.